Lai. Ei neu pian men maw, hin Zolai sim ni maw. Timote masa a lian 4 a neu 1. Nidang ciangin a upna panun mi pawlkhat pialin zuau thugente le dawi thu a kigente a zuih nading uh Kha Siangtho in teltakin a gen hi. Tua bang zuau thu kihilhnate pen zuau genin mi a khem, sikemsa tawh tatgawp bangin a lungsim un a hoih le a hoih lo a khen thei nawn lote kam panin hong gingkhia ding hi. Hun meikuan ina, i thuluam dan bangin a hun nunungte mete, the last, the later times ina, in the later times ci hin hun tampi tak om maw, hun nunung cih tua. A masa ina nidang ciangin, nidang ciang a cih pen tampi tak om cih tua. A thak ina a nini a hun un rapture, rapture khitte bang om ding cih a hun a tuamtuam. Tua i Lai Siangtho ina hong gen, en i gen ziauziau, hun nunung ciangin cih Zomiten maw, hun nunungte ciangin ci-in a zang thei leng, i Lai Siangtho theih dan zong a tampi tak hong om ding. Ina depart from the faith ci, upna panin ah mi tampi tak pial ding hi ci. In hi zuau thugente le dawi thu ci-in ah seducing spirit in, seduce i cih tak ciangin ah bangci dia zol mete, mi a hoih lo, thu hoih lo mawh nadingah a zol kha mawkmawk hi lo, tua, mi hoih loh nadinga ngian a kawi suak lo dia ngian siam maw, tuate hong lang mahmah ding. Ina doctrines of devils, ina thu um lote, dawite i thuhilhna ziate hong lang mahmah ding. Pasian thuhilhna sangin ah dawite i thuhilh thugenna nasia zaw ding dan ahi maw. In, tua i cianga en zong nasia tak ma, i gen ding maw. Kei bang, hoihsa mahmah ing ci, speaking lies in hypocrisy ci-in ah, thuman lote maw, zuau thu bek gen, ci. I sungah ei a pan a sikemsa bang ci liangin mete, hot iron, sikemsa dan tawh tatgawp bangin ci liang ei, hau pai maw. Next slide, next slide a pai ni ei. In, tua bang mite simkhawm ni maw. Tua bang mite in zi neih le pasal neih ding le an pawlkhat nek ding hoih lo hi ci uh hi. Ahi zongin thu um in thuman thutak a thei mite in lungdamna ko-in a nek dingin Pasian in tua ante a bawl ahi hi. Hih sungah, zi le pasal neih ding, kham, forbidding to marry. Hih tawh kisai-in ah tulaitak, khangnote i gengen za ding i ve. In kei pasal nei lo ding, zi nei lo ding, cih mete, a lungsim uh om mahmah hi pen, dena i cih seducing spirits, zuau khemna nam khat mete tua pen, mihingte lakah hong lut. Piancilna en leng Pasian in ah, zipi un la mete, zi le ta nei ding, multiply khang ding, leitung uk ding. Tua pen Pasian i a gelna. Hin tua pen a langpan dinga hong kipan ahi ve. In tua khangthak generation Gen Z sung bangah nasia le, kei ciangciang mate, millennials te ciang a bei lam takte kei khangual ciangciang in ah zi neih loh phamawh cih dan i lungsim ah om lai ve. In Gen Z te ciang amau zi pasal ka neih loh hang phamawh lo cih. In tua dan tun i Donald Trump ngiat bangin, hei, mi bei viang e, in ei pawl cimang thei ve ni e cih. Tuate pawl mate, Italy hia, Argentina hia, mi tawm mahmah ta maw taw. In, bangci ding hia, khang kizom lo cih. Tua pen, dawi ngian, dawi ngian nak lut mahmah cih mate tua, Piancilna pen tuna a langpanna uh nakpi takin a kimu thei hi ci maw. Tuate commanding to abstain from meat. Sa ne lo ding. I'm a vegan. Za pahpah de ve. Let's go vegan. Sa ne nawn kei ni ci amau, sa nek lo pen bangci dia kipakna dan khat a nei maw tawh. In kei pen sa ne lo, ganhingte a it mahmah. Sa zong a ne ngam lo, ganhingte sih ding zong a hehpih mahmah ing ci depin. Mihingte nuntakna bangci a. Ganhing sanga mihingte nuntakna thupi sak lo zaw ina mi that ngam e cih mawk pen dawimangpa i a ngian ahi ve. Tua tawh hong lutlut ahihna zong a thak ina kiphawk thakthak ci nei maw. Believe and know the truth. Phamawh kei hi. A nuai a sim leuleu ni maw, Timote nihna lian 3 a neu 1. Ni tawm ni hun pen a lauhuai hun ahi ding lamtak phawk in, lauhuai. Mete tun zong a laulau om maw, news pawlkhat en ngam lo om. In kei news tuate pawl om leh zanak thei zel maw, a lau bel lo ken mu nuam in en, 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 en thapai. Tunung zin lin lai zong kei en, en in kei zanak dek in a lawmnu bang ve, aman a lau lua zong en ngam lo in a puan bu kawm a bu ci maw tawh, tua bang zong a tuamtuam om ci nei maw, i feeling kibang lo. Kei bang en nuam tun, zani tak bang tua hi a kikap teng pen en en in a, zingsang nai 2 val dong khawng zanak dektakin zingsang a thungen a kivak ai cia ihmut a kikham mel nai lo ve tun maw. Kai next slide pai ni maw. Ina tua hun ciangin sim leuleu ni. Tua hun ciangin mite hin amau angsung ding bek ngaihsunin, huaihamin, kisialin, kihisakin, mi zahko-in, nu le pate thu mang loin, lungdam theihna mel nei loin, biakna lungsim nei loin, mi khual loin, hehpihna nei loin, mi gensia-in, ngongtatin, kihtakhuai-in, thuhoih deih loin, ciampelin, thu khual loin, kiphasak gawpin, Pasian don loin, pumpi nopsakna bek deihin. A nuai om lai ci nei maw hin. A tam deuh ah hi a sanna ka koih ma Mikang lai-ah blasphemers, mocker, ai kei leh Pasian min zangkhai ngaihsut. Mete hite pen lim tam deuh maw. Israel ah a tawm deuh dinga ka phiat manin ah, Pasian min pen, a diakin a Topa Jesu min pen kilim zangkhai ngaihsut mete. Oh Jesus, Jesus Christ ci deh pa hi ve na khat a gen uh tate. Oh Muhammad kuaman ci lo maw tawh. Oh Buddha, Buddha kuaman ci lo hi ve. Pasian min zangkhai ngaihsut ai na. Video khawngah om en la cin Jesus Christ zapah pa hi ve. Pasian min zangkhai ngaihsut ahihna, tua hun tu hunte ong nak tun mahmah ci mete. A dang kigen lo hi ve. Ei Pasian lian bek mah maw kisimmawh. Tun tapidawte ngiat zong ong kisimmawh ahihna kilang maw. A dangte pen bangmah kisimmawh lo ci mai nei maw. Dawimang pan na huh mahmah le lai cia hin. Lovers of pleasures, ci le sa nopsakna mete, more than lovers of God. Pasian itna, Pasian a it sangin ci le sa i it, ci le sa itna maw, angsung deihnate, selfishness tam mahmah ding hi cih tua teng pen a khang toto suak lo de maw. Hi a dangte bel khatkhat in gen leng i gen ding tam lua in cin maw hin, paisan mai ni maw. Khat veng pai leuleu le. Next slide maw, next slide. Hello. I a nungate ngah nawn lo ia. Slide bel om lai maw. Next slide ta ia. Aw, nga nai ta maw, sorry. Hih khit teh khat om lai maw. Biakna thu simkhawm ni maw. Biakna thu a puatham teng zui napi-in biakna hangin vangliatna thu a omte deih lo ding uh hi. Tua bangin a gamta mite na pelh in. Tua bang mite pawlkhat mite inn ah va hawh khiankhianin deihna nam tuamtuam le mawhna lungsim tawh a kidim numeite na thuzawh uh hi. Tua bang numeite in thu a zakzak uh hangin a man le a man lo khen thei lo ahih manin thuman thutak thei zo lo uh hi. Numeite ci sese ei maw, hi bel, sorry mahmah maw, i Lai Siangtho i gen hi mawk in, numeite khem nop a sa khawng zong hi lo dia maw, numeite na thuman thei hak zaw deuh dan i kila om maw, hi in i Lai Siangtho i a view dan suak lo dia maw. Eve ngiat zong tua hanga na kikhem zo ci ni. In mihing numei limlim zong bel a tamzaw bel kikhem baih zaw cih bel kithei maw. Numei le pasal pen emotion pen a zah nih val banga numeite a tamzaw hi ci ei ve, pasal. Pasal tua hanga numeite pen amah zong heh baih, zong nuam baih, zong khasia baih, tuate zong khem baih a cih mate numeite hang. Pasian in a tua ngiat dinga zong hong na bawl ahihna zong kilang veve maw. Denying the power. Hi na Pasian thu bel umte, a tungtham teng um in a, vangliatna hong pian takteh Pasian thu upna hanga na lamdang piang ci ei zong tuate pen up ding haksa sa hi maw. In ever learning, never able to come to the knowledge of the truth ci-in. Hi in sin bel sin, Pasian thu bel le ngai teuthau, sin mate learn, sin sin napi in a tel thei lo hi mai hi ve. Hi na a kihumsak khat om le kilawm maw. Thuman pen kihumsak hi ci. Mawhna lungsim tawh a kidam. Next slide maw. Tawpna i khan ci. A tawh a khat om lai khit teh sim lai ni maw. Tawpna tung dekdek zel ei. Peter nihna a lian 3 a neu 3 pan 4. A masa penin na theih ding uh panin hun nunung lam ciangin amau pumpi deihna zui-in a gamta mi pawlkhat hong om ding a, amaute in note hong zahpih bawlin amah a hong paikik nading a thuciamna a bangci ahi hiam? I pu i pate zong si khinta uh a, leitung piancil a kipanin tu dong na khempeuh a kibang mahin om om lai hi, hong ci ding uh hi. In the last day, in the last days, scoffers, mete hun nunung ciangin hong zahpih ding, hong zahpih bawl ding mi honkhat om hi. No Khristian a na thu na ki-upsak uh hang, na thugen uh zong man kei, tangtung kei, Jesu hong paikik ding ci, tutan vei hong pai tuan nai lo. Tua teng ei zong gengen maw tawh, tun zani hong kikap Iran le Israel hong kikap, pawlkhat in a galpi thumna tung ding ci ei zong a linglawng om, Pasian hong pai ding nai mahmah ci ei zong, kei view leuleu bang a hong gen ding kiam ci, kei view dan ah Israel te kimuang mahmah lai ahih teh, Topa Jesu rapture bang bel om nai lo ding hi a ci kei maw. Israel te na, oh, hong huh ding mahmah om nawn kei, Pasian lo ngal a cih ma dong pen Pasian in a na sem vat lo ding hi a ci kei ve. Iran pen amau kihta dek lo, nuai cip zo lo ding zong a bangmah khempeuh a kihta lo hi phot ahih ciang maw. Lauhuai lo taktak nai lo hi. Rapture bel tuna tawh nai nai lo hi a ci nong kai ve maw hi in. Tua khat bel om. Tuate a nungkum 2024 ah rapture hong tungta diam cih khat zong maw tawh. In tua dan a gen gen a hon khat om maw tawh, lang tung tuan lo tun 2025 a lang bang bei leuleu maw tawh. Tua dan mahmah Topa Jesu kong pai kik ding hi nih veina promise. Tua teng pen hong tung tuan kei, na gengen, na awt awt uh hang, na zuau hi, Ei zong khatvei teh kuaman thei lo hi cih khat i Lai Siangtho in ah hong hilh hi kei leh, khatveivei teh, hih hong tung baih kei va kei ci ei zong maw taw. Sia Kam Hau in 2033 ci a, 2033 cih khawng maw. Tua khawng Donald Trump in ah 2040 khit takteh leitung buai mahmah ta ding hi, datsi zinante hong bei ding in ah, buaina nasia mahmah ding hi cih khawng maw taw. Tua bang khawng zong a na om toto. Hun nunung lam ciangin, in the last days maw. A tawpna taktak hi tante tun. A tawpna taktak hi tai maw hi. Sim ni maw, amaute in note kiangah hun nunung lam ciangin Pasian deihna tawh a kituak lo amau pumpi deihna zui-in note a hong simmawh bawl mi pawlkhat hong piang ding hi, hong ci uh hi. Hih mite in pawl kikhenna piangsakin amau pumpi deihna bangin gamta uh a, Kha Siangtho zong nei lo uh hi. In pumpi deihna a tam luat leh Kha Siangtho a dah maw, ahih kei leh Kha Siangtho a om ngei nai lo maw, cih khat bel kilang maw taw. Pumpi deihna na siat luat leh maw. In ah a tamzaw, Jesu gumpa le honpa in ah a sang khinte ei bang hi in ah, si le sa deihna pen i deih kei leuleu leh cidam lo hi leuleu ve na. Lungsim pumpi deihna, tua zong a kisam hi leuleu sam napi in, ahi zong a na siat luat takteh Kha Siangtho ka ngah takpi hiam, Kha Siangtho a om lo hiam ka sungah cih, tua zong a i phawk zel ding. Ang sung bekbek theih luatna zong a na hoih lohna, tua teng hong phawksak mate. Having not the Spirit ci maw taw. I genna khempeuh Pasian in thupha hong piaksak ta hen.